Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda 18 volt ile çalışan şarjlı makkabımızın bataryalarını şurada görmüş olduğunuz gibi liyon bataryalarla değiştireceğiz. Malzemeleri arkadaşlar Migros'tan satın aldığım şöyle 10 liraya powerbanklar vardı. Her bir tanesinin içinde tek batarya çıkıyor. 2000 miliamper olarak ölçtüm. 5 tane satın aldım. Yani 50 liraya şarjlı makkabımızın bataryalarını değiştirmiş olacağız. Powerbank'tan artan şöyle şarj cihazında başka projelerde yine değerlendiririm diye ayırdım. Öncelikle arkadaşlar BMS cihazımızı bataryalarımızı lehimlemekle başlayacağız. Beş adet bataryamızı birbirine seri şekilde şöyle kaynak yapacağız. Bunu da arkadaşlar tabi her zaman olduğu gibi şöyle süper kapasitörüm var. Onunla kaynak yapacağım. Evet arkadaşlar şu anda bataryalarımızı seri bir şekilde kaynattık. Şimdi arkadaşlar bataryalarımızda kaç volt var bir onu bakalım. Evet 20.5 volt. Şöyle bir BMS cihazımız var. 5S bir BMS cihazı, aynı zamanda 20 amper. Onun montajını yapacağız. Şimdi arkadaşlar bataryalarımızı BMS cihazımıza lehim yapacağız. BMS cihazımızı nasıl bağlayacağız? Öncelikle şu eksi kablomuzu batarya eksi yazan kabloyu şu şekilde buraya lehimleyeceğiz. Ve birinci bataryanın çıkışından bir kablo daha lehimledikten sonra A'ya, ikinci bataryanın çıkışında B'ye, üçüncü bataryanın çıkışına B1'e, dördüncü bataryanın çıkışına B2'ye ve 5. bataryanın çıkışında arkadaşlar şuraya B3'e lehimlemiş olacağız. Şuraları da arkadaşlar batarya şarj girişimiz olacak.
Şimdi BMS cihazımız çalışıyor mu arkadaşlar? Bir kontrol edelim. Şurası artı, şurası da eksi. Evet arkadaşlar, şu anda BMS cihazımızda çalışıyor olarak gözüküyor. Şu anda tam 18 volt, 18.5 volt bir batarya elde etmiş olduk. Onu bırakıyoruz. Şimdi arkadaşlar bunun içindeki pilleri sökeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda 20.5 volt çalışıyor. Şuralarda artı eksi yazıyor. Yönünde doğru bağlamış olduk.
Evet arkadaşlar, bataryamızı monte ettik. Şu anda işlem tamam. Makkabımız da gayet düzgün bir şekilde çalışıyor. Şurada da şarj cihazı var arkadaşlar. Bu da şurada gördüğünüz gibi 21.6 volt 2 amper gücünde bir şarj cihazı. Şurada şarj yuvası var zaten. Bunu söküp buraya taktığımda cihazımız şarj oluyor. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.